Hey guys, please excuse my ignorance kulena ivideo, but akhona mina ndi-understand why City of Cape Town is distant from the rest of this fucking country. Kwale Western Cape man bekusuppose iyaqhekezwa iGeorge neZwelethemba zihlale ngaphaya kwelicala ibe i-Republic of Cape Town. Nezazimenqe ziwelitonela kazi sizapha singene nge-special permit or i-visa. Andisathethi ke ngabazikhinkobe bangapha phesha kwenciba ufike begodka neebhedi ezinencukuthu xa besihlapha. But ke asikho lapho namhlanje guys. Niyakhumbula apha ndisithi bento-renewisha ilicense kangithathe ne-30 minutes bravo kwi-City of Cape Town. Kwathiwa akho naloo need yokwenza i-temporary because esasiliphu si-valid for 3 months. Ndiphantsi ubanjwa ke kule weekend sisuka kuyo ndimiswa i-roadblock kuthiwa apho uthi uqhuba ngenqindi wena yagqitha kudala i-3 months. All to find out uba ii-license zonke ziyadileka because le country inomtshini oyi-1 oprint i-license and umoshakele. Hayi guys ndiya-understand uba for security reasons kuyanyanzeleka uba umtshini abe yi-1 but thetha uba kone-backup for nini or kwenziwe sure ke uba lo yi-1 u-up to date because kuthiwa kula article bendiyifunda uba hayi uqhelile umoshakala. Ndithe into zale country ngenzeka uba kwalo yi-1 sawu-inherita kulaa rhulumente we-apartheid. Unala mileage eCressida engathi ngala magxadi ya-over 30 osizintombodidi. Olantsula seyizinqaphele kaloku fondini akusekho foreplay pha iya-kickstartwa ugxantshintsha uncame. But ke wethu guys ngabantu nawo abasisi sebebuqina mani, yho abazungavetshwa ke fondini ibhrazi zisekhona.